Pinapanood tayo sa buong mundo. Napanood kayo ng mga mahal sa buhay. Pagkalahati, out, ha? Go! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Out! Okay. Concentrate kayo. Go! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hebet! Ano ba yan? Hindi nakikinig. Galingan nyo. Go! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hooray! Out! Okay na eh. Go! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Out! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hooray! Out! Ano? Sayang! Go! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hooray! Out! Anin na lang, 50,000! Go! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Habit! Hebet! Alam niya eh. 5 na lang kayo. Go! Hooray! Hooray! Habit! Hooray! Habit! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Habit! Out! Hooray! Go! Hooray! Hooray! Habit! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Out! Ang hooray, todo taas ng kamay. Let's pray. Go! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Habit! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Hebet! Hooray! Habit! Hooray! Out! Choice ng New Era at Brian ang bagong Pangako Elementary School. Check this Brown! Estudyante ka? Opo. Anong course? Nurse. Nurse. Mga nurse kayo? Ano ba? Gas po, gas. Gas. Anong gas? Grade 11 po, General Academic. Ano ba talaga? Nurse, gas, general. Ano ba kayo? Grade ano? Grade 11 po. Grade 11, senior high. Okay, graduating? Hindi ba? Graduating ba kayo? Hindi pa po. Okay. Sir, anong school? Bagong Pag-asa, sir. Kuya Will, Kayo mga teachers. mga teachers po! 50,000 to. Maglaban kayo. Sayang, ganoon talaga eh. Teacher at estudyante. O yung mga natalo, nakatunga nga kayo. Wala. Estudyante, mga teacher, ha? Magmahalan kayo. Alam niyo bakit? Alam niyo bakit? Kasi yung mga teacher, mahal kayo mga estudyante. Ama, ang mga estudyante, respetuhin niyo mga teacher. Dahil yan ang pangalawang magulang niyo. Kaya, maghati na kayo!